con las manos. Dice que lo escuche el mundo entero. Quiero hablar de un carpintero que a la rústica madera le da vida. Con sus manos lastimadas ha tomado su herramienta para darle al hombre vida eterna. ¿Cómo se llama? Le llaman Jesús y algunos buscan dónde está su taller, porque quieren darle otra forma a sus vidas. Han oído que él ha transformado muchos rostros tristes allá en su taller y han llevado sus corazones para que él los repare. Pero él anda por las calles buscando dónde poder trabajar. Él no busca salario, él solo quiere al hombre poder restaurar. Ya no sigas perdiendo tiempo, date hoy la oportunidad. Dale valor a tu vida, que el carpintero esperándote está. Porque no traes tus pedazos al taller del mejor carpintero. Te tomará entre sus brazos para darle valor a tu vida. Carpintero, tú que cambias el llanto en sonrisa, deposito en tus manos mi vida, que se haga tu voluntad. Como dice, carpintero, oh, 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 oh. Carpintero, él anda por las calles buscando dónde poder trabajar. Él no busca salario, él solo quiere al hombre poder restaurar. Ya no sigas perdiendo tiempo, date hoy la oportunidad. Dale valor a tu vida, que el carpintero esperándote está. Porque no traes tus pedazos al taller del mejor carpintero. Te tomará entre sus brazos para darle valor a tu vida. Carpintero, tú que cambias el llanto en sonrisas, deposito en tus manos mi vida, que se haga tu voluntad. Carpintero, oh, oh, oh. Dilo conmigo otra vez. Carpintero. Eso es. ¿De cuántos él es el carpintero? A ver. Dígame bien fuerte. Porque no traes tus pedazos al taller del mejor carpintero. Te tomará entre sus brazos para darle valor a tu vida. Carpintero, tú que cambias el llanto en sonrisa, deposito en tus manos mi vida, que se haga tu voluntad. Carpintero, yeah, yeah. Carpintero, mi carpintero transforma mi vida, dígalo. Mi carpintero transforma mi vida. Mi carpintero, te entrego mi vida. ¿Por qué no traes? ¿Por qué no traes? ¿Por qué no traes tus pedazos? ¿Por qué no traes? ¿Por qué no traes tus pedazos? ¿Por qué no traes? ¿Por qué no traes? ¿Por qué no traes tus pedazos? ¿Por qué no traes? ¿Por qué no traes tus pedazos? Oh, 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 yeah. ¿Por qué no traes tus pedazos? ¿Por qué no traes? ¿Por qué no traes tus pedazos al carpintero?